La noche anterior me encontré con este Ford Mustang. Al verlo, decidí provocarlo un poco a ver si el pana le pisaba. Segundos más adelante, el parcero pasó por mi lado con todo el poder. Así que me puse en modo cacería. Y aprovechando que al parcero le tocaba bajarle porque había mucho carro, logré adelantarlo. Y pensé que ya lo pondría a ver placa como se debe. Pero literalmente mi felicidad duró muy poco, ya que pocos segundos después el parcero nos adelantaría nuevamente en su Mustang. ¿Quieres saber cómo terminó esto? Comenta y dale like para parte 2.